Godne święta stareczki. Wierszyk autorstwa Marii Kotuli w języku śląskim czyta Johanka. W małej izdetce, zimnej i ciemnej, przy oknie siedzi stareczka. Giry ją bolą, nie umił odwiedzić małego dzieciątka w żółbeczku. Włosy mo jasne, jak czysty serwet, kery na stole się bieli. Świeczka już gaśnie, a ona czeko na dzieci, co w świat wylecieli. Wilijo miała biedno wieczerzo, z jednej rzymły makówki, troszka kartofli, kapusty, ryby i moczki niecałe półśklonki. Patrzy bez szyba na inne okna, kaj się choinki miechtają, łonej ze oczów po bladych licach wielkie się płaczki kulają. Sama ostała, cni za bajtlami, serce i ból rozrywo. Czuje, że życie śni ulatuje, że chyba już dogorywo. Naroz się znodła między swoimi, z wieczerzą na nią czekali. Rano sąsiady, co do niej przyszli, zimno ją w łóżku zastali. Odwiedzej, pomóż tym starszym ludziom, co kole ciebie mieszkają, niech się im ino po jej licach płaczki z radości kulają.